¿Qué tal, amigos? El día de hoy nos acaba de llegar este Centra con un problema de fuga, muy grande. Conectamos los manómetros y pues prácticamente está en cero. Eso nos indica que la fuga está muy grande. Ya la llevó a unos talleres anteriormente en el cual solamente le recargaban gas y se lo tiraba al instante. Aquí hicimos una inspección visual y nos dimos cuenta que tiene una manguera, la manguera de alta presión, muy manchada de aceite. Eso nos indica que probablemente ahí exista una fuga, la fuga grande que tiene el auto. Aquí vamos a meterle presión para empezar a checar más a fondo y darnos cuenta si realmente ese es el problema que tiene. Aquí le metimos 200 libras y en cuestión de segundos nos empezó a bajar la presión. No aguanta la presión, no la retiene. Pues sí, es muy grande la fuga. Aquí vamos a empezar a revisarlo, vamos a utilizar ese famoso método del burbujómetro, el cual ya hice algunos videos, pues demostrando los dos métodos más comunes que utilizamos para el chequeo de fuga. Esta es la manguera que les comento, está muy manchada. Aquí vamos a echarle agua con jabón, algo muy simple, muy sencillo, pero miren, como se pueden dar cuenta, está súper grande. No batallamos prácticamente nada en localizar esa fuga. Aquí podemos acercarle, están las burbujas a todo lo que da, está saliendo la presión muy rápido. Entonces eso nos indica que el problema de fuga lo tiene en ese empaquito, en ese empaque que conecta al compresor con la manguera de alta presión. ¿Vale? Aquí se pueden dar cuenta mucho mejor. Está muy grande esa fuga, que prácticamente ya lleva 100 libras las que ha perdido. Por eso es que enfriaba el carro unos minutos y después de esos minutos dejaba de enfriar. Vamos a irnos abajo del carro para ver más a detalle lo que es esta fuga. Mira, aquí como se pueden dar cuenta, esta manguera tiene una coloración verdosa. Ese es el aceite que ha estado expulsando por ese mismo empaque, el empaque de la conexión ahí del compresor. Ahí se pueden dar cuenta, la ha manchado toda completamente. Aquí al momento de cargar de gas tenemos que volver a recuperar todo ese aceite perdido. Eso es un tinte que utilizamos para el diagnóstico de fugas cuando ya es muy complicado encontrarla. He hecho algunos videos en los cuales les muestro más a detalle este tipo de revisiones. Aquí vamos a quitar esta conexión para cambiar el empaque y volver a conectar y volver a probar. Como se pueden dar cuenta, aquí el empaque ya está pues ya muy dañado, ya hasta parece una tabla, está muy plano. Eso deben de ser un poco redonditos, ovaladitos, para que logren sellar bien y más este lado que es la alta presión. Ahí está todo el aceite que ha chorreado, que ha manchado. Por eso es que a simple vista nosotros creíamos que era la manguera la que tenía el problema. Estos son los empaques. Ahí está un empaque el que le quitamos y como muestra es un empaque nuevo. Ahí se nota la diferencia pues abismal. El grosor ya es el adecuado. Conectamos, volvemos a meter presión. Como se pueden dar cuenta, aquí ya no ha bajado absolutamente nada. Ahí ya mantiene la presión. Eso nos indica que podemos cargar de gas refrigerante y sin ningún riesgo de que vuelva pues a tirarlo en cuestión de minutos. Probablemente lo tire después, pero sea por algún otro problema, ya igual por el tiempo de vida de cada parte del sistema del aire acondicionado, que vamos a volver a verificar con este super método, el agua con jabón, el burbujómetro. También voy a hacer algunos videos de cómo checamos y diagnosticamos con el tinte y con el agua con jabón. Aquí nos damos cuenta que ya no está tirando, ya quedó completamente sellado, ya quedó solucionado. No fue necesario cambiar esa manguera. Con un simple empaquito pudimos solucionar el problema. A veces las fallas son tan fáciles que se pueden solucionar sin necesidad de llegar a otros costos pues muy superiores. Aquí recomendamos cambiar también el empaque de esa conexión, pues
ya que vienen juntos. Hacemos vacío, un buen vacío para eliminar toda la humedad del sistema, ya que estuvo abierto, y pues prácticamente procedemos a cargar de gas. Aquí empezamos a cargar de gas, empieza a bajar la temperatura poco a poco, y estamos a 21 grados, 14, 13 y va bajando. Recuerda, no olvides suscribirte, estamos subiendo videos donde comparto experiencia, tips y algunos tutoriales. Suscríbete, activa la campanita, dale like, eso me motivará a seguir haciendo mejores videos. Nos vemos hasta la próxima.